buongiorno buongiorno sto cazzo no oggi è la festa del papà fagli auguri a tutti i papà fagli auguri a tutti i papà auguri a tutti i papà meglio meglio auguri a tutti i papà meglio meglio ma volgi affanculo tu e loro no intanto lei incredibile ancora tagliatelle ancora tagliatelle ancora tagliatelle ancora tagliatelle incredibile ancora lo smanicato in casa incredibile ma lo smanica lo smanica mannaggia la madonna oh ti metti il lavoro e niente qua è l'uomo ma tu non cazzo a tutto ciò che di coglioni mannaggia che sughetto la mamma però oggi è la festa del papà quindi niente se lo mangia tutto la mamma mi scappa una pisciata e valla fa ma sì che vuoi vedere sto collo adesso speravo eh qua c'è niente fama passata dov'è mannaggia il bamboccio allora da lei vedi i pochino portiamo gli ala e dopo vuoi dormire sei contento e senti come una pasqua eh mi dispiace eh ma io non ci posso fare niente domani filiberti prende in giro ma filiberti ho separato sul culo prima tutto il gol con fatto c'era punizione ti quinto il braccio gli agita fammi dormi con te ma certo dico io ero il gatto ne vuoi entrare il mio campo che l'ammazzo no va via no povero cocco lui vuole stare con te ma io con me non c'è da stare niente dormi con te non si sbagliare ma io che avrò fatto per scontare tutti questi peccati ma io che ho fatto ma il bello che ti viene da ridere ma io no me lo dico fatto dei mali è il bello che ti viene da ridere eh dormiamo insieme un po dai almeno i primi cinque minuti non vuole che andiamo a dormire con lui niente non c'è verso più c'è sonno vediamo la buonanotte alla cristoteca senti che fusa che fa sembra un piccione niente buonanotte a tutti dalla cristoteca anche da sto gatto e niente ci vediamo questa settimana carichi perché ho in mente uno scherzo vabbè non vi dico niente sì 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 sì